Omo MCA bw'eward ya Ibeno omosike Steve Arika nigo bono achakirie omoroberio yokobeka ekeminano gi'enkoyo ime y'eward eywo chingaki echiga anene aborokigwa bare ase omotimoko omotambe. Koreng'ana nere nigo eke iga keranyare koreta abasae amo na kosanga gokinia chitalanta chinsemo echio. Ase bono omosike Arika aboririe ababwatani bonsi Abwo bagochia gwesokia ase okobwaterana gokora omokia, erio kosiira omorobiri oyo iga, erio abasae abange banyare koba bagosiirwa ase chitalanta chiabo. Twarenge ne ekamati etenenerete omopira ase eward ya Ibeno gekogera December eye iga omoshimiwa oito Zairi Janda nabegete egekombe gekoera chitariki ikomi na ibere omotienyi oyo oyo iga. Naende bakaboria ng'a korwa ikomi na ibere mpaka tarehe moja, abana baito mbare banchete omopira gochia ase bagataka banyore naende egekombe gekobarusia korwa tarehe kumi na mbili mpaka tarehe moja, egere banye konyora ase bagokorera amasoesi, ekiagera ntotete korosia etimu eyemo gose ibere echia korwa ibeno. Igo nokobwaterana nabamo goaka omopira totware ediscipline. Egere tokinie chitalanta chiria tobwate ibeno yaito, gekogera onde bwensi nonye na oyomaete gopepeta omopira, nonye oyomaete kobugia egechuri, nonye oyomaete koiririata, competition eyio nero ase ogokinia chitalent chiaito, naende na amang'ana aya amaminyoka airanire magega ase eward yaito, torore ng'a naki tokobwaterana na abaiga abanyene babwate etalent. Egasi yaito buna gose egasi yane buna omogambi, nokorora ng'a. Gokinia chitalent echi iga tobwate ase ewodi eye. Marieta Nguru Peter Omote, omochairman bw'egekombe ki'omweshimiwa Honourable Steve Arika Super Cup, naende buna akwanire twensi twancheranire ayakorire, tiga ewodi egenderere naende twamanyire omorembe nogenderere ekero abana baito baraake omopira omuya. Ayio onsi twanyabekire asare. Naende namanyire nkofaulu ore, ase eng'encho ere nto chingori nchiboo, chinyongo nchiboo, chigumi nchiboo okominyoka, lakini namanyire emeroberi yonsi nebe emiororo. Steve Biko Ratemo, ecoordinator y'egekombe kia omweshimiwa Steve Arika Super Cup egegochaka gwansa ritariki ang'e ikomi na isano chi'omotienyi oyo. Omweshimiwa okorire egasi engiya ase eng'encho arora ng'a ekero egekombe kia omweshimiwa chana gekoera, abana mbagosa koba bosa. Oamuire kobeka egekombe geche getebererie abana aba mpaka twakoorire. Tomoiranie mbuya mono ase egasi engiya, naende tonya goteba ng'a tiga tomobwatesie, erinde agerere kobeka ase chita.